Hello, siyong, bekkunore juju, pattur tuttur gojangor, aja gorong gole bekkune gom ago. Durij, ikko mili ar ikko morot podedi adi jadon. Tara hono harone tara duchai oyon. Te ringi sasi gurilak, milobi rag udibo, na morottottun rag udibo? Na, tarattun haro jonottun rag no udi, tara dijonottun gom lagi, dijone aji dilak. Se ajibo dine milebo morotto premot purilo, morotto milebo premot purilo. Tara hoj pabir olo ebong sittun duri tarar berana arombo olo. Okay, te berade berade ei music video bo oye, je music video bo more suggest gojje Onik Chakma, thik age? Te more ei music video bo reaction dibatte hoye, te se music video bo orthat Santali music video hocche de Found Films YouTube channel-ottun. Hojpana selo, tumi jodi se no tele ebo, se music video bo se chogoi, gom lagibo. Ar jodi gom lagile, tarare like, share, comment ar subscribe gurine ekkana bol di paro ba hi hobo, ta inspiration di paro, okay? Ta hojpana selo. Ta je salen deri no gurine, se te reaction dibong loge loge, okay? Ei dilung. Ei adi jadon tara. Duchai ola. Ajilak. Then, prem olo. Tara dijone ekke adi adi berebakke, prem guribakke. Same dress, same time, bhai, ekko dine eto sombhob. How does it possible? Jei. Oh. Guys, iyot ekkan hong, je silpibo te gayokko te do dole gaan gar, te iyot je music iye gojje de, iyot je mui ekkare hong, tar siyot olode direction olode Titon and Bidhan, cast olode Piyan Chakma and Purna Chakma, orthat nayok nayika tara, Piyan ar olode Purna Chakma, tar video vocals olode Bidhan and Sing Sing. O tara dijone iye gojjon, vocal don, iyot dijone ganno geyon, ebong written and composition Bidhan and Sing Sing tara dijone gojjon, music production Supto, mix master Supto, okay. Te ami iyot aro ekkan hoda hoi, siyan olode ei ganno goda lyrics-or tara description-ot link-ot di age. Tumi jodi ganno sunode sunode ganno lyrics-ot ade ade nibar sele tumi iyot se se buji pariba. Te ar hoda olode iyot ekkan dol ekkan iye age, iyot dol ekkan jinis age ganno bidire, siyan tumi sunode sunode bujiba hon jaganot mottun gom lage ba hoban bej dol, mui tomare siyan jade jade sunode sunode sunim. Je salen aro, ar se aro last one. Sube, tore. Accha, hodok aja, hodok sobon. Okay. Santara se tebong. Okay, guys, iyot mui aro ekka thami dong. Santara se thebong juno porot bujinei. Te iyot tumi hoytoba hobor po, ami sananoreyo hoi ba juno hoi, honi? Mainly moon jodi English-edi oi, moon-anore ami sun-o hoi ba juno hoi. Ikkini je lyrics-o hoda oye, orthat Santara. Santara means olode sun ebong tara, honi? Moon and star, ei to? Te tara se moon and star sebakke juno porot bujinei. Hi? Juno porot bujinei sun, tara. Sun hi alada? Na, hi hoide? Ei jun alada. Okay, iyot mui ekkare ar ekka hoda hong. Jun, ami Changma-une junanore hoide olode jekkene full moon obo ba ei je ponchomir poredi ami sananore bej bhage ami jun hoi, okay? Te sigon thagotte hintu asole sun hoide. Tumi je heyal gojje no goro mui hobor no pem, ekkana tumi seyo, sigon thagotte sun hoi, jekke dangor obo ba 15 din poredi, udonar 15 din poredi, sekkene obode siyen jun, thik age? Orthat juno porot bujine Santara. How does it possible, bhai? Junor porot bujine san tara. Diyan do jinis alada noi. Okay, iyot ekka lyrics-o motto mone hoide ekkana weak age, ei hoyekkan hoda. Man. Thik age, er poredi sei aro hi oi? Oh, tara ikkede change oye. Wow. Oh, ibe silpi bo yo gan gar. Okay, okay. Nice vocal hintu dol age, baba. Vocal lo mottun ekkan hi ekkan jani age jiyot ekdom attraction age ba maya age iye vocal lo de. Sunile ekkan suk lage. Wah. My porani. Wah re bhai, ei jaganot olode dol ekkan jinis age ei ganno bidire, thik age? Ei running ganun olode Europe ganuno bidire amar do dhore pop gan style ba modern-or gano dokken tara ekkene ganun banadon ama ei current generation, okay? Te ei generation-or je ganun etto bekkun pop style ba western style hojai. Te ei ganuno bidire arekkan nuo gurine tar add oye, siyan olode ei Ingreji di rap song ba ona siyan ekkan hombe ai. Tara add guri don, jodio ei ekkan jinis alada ekkan abeg eje ganno bidire, alada ekkan dol jog oi, jar harone ei ganno sunode dol oi. Te iyot ei lyrics-o bidire total Ingreji ano bidire iyot ekkan my porani, porani je jinissan Changma hodan add guri don, iyan bari hansuk lage sunode, thik age? Te mone hoide iyan ekkan amonor ai ganno nijor mone oi, okay? Te iyot ekkan mui arokkan hom, siyan olode ei je lyrics-o bidire arokkan, lyrics-o bidire arokkan hoda age, siyan olode shooting, arokkan age, khaisu, siyan mui no bujilung, je ei je love you till my last breath, khaisu. Mui siyan ajole buji no parong hi. To jai hok, next se ganno hi oi. Bitto hijeni serokom dum, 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 dum. Okay. Music video bidire ekkan jinis age. Iyot computer bujine tara je gaan sunodon, away sound box-ot. Na, shooting dol oye hojai. Je shooting gojjon ba tara je siyani hudu hudu baneyon de video bekkani dol oye, bej guri hodo gele mottun starting-ottun duri asole videography dol oye hodo gele, thik age? Te iyot arokkan je jinissan hobor age, tara je location-ani jeyon, je location-ani jeyon, ekkana porichito oleyo, but tara siyan alada gurinei tara je capture gojjon, se capture-an dol lakke, okay? Te iyot nayikabor jodi hoda hoi, nayikabor very simple, ar olode nayika very simple. Tar moddhe hono sidikken nayikabor sidikken hono ornaments nei, sidikken hono makeup nei, sidikken hono dhorte mileunor je edikken guri ekkan sajana age, ekkan makeup je jinissan age, ornaments, pinanar ekkan je sok age, hintu iyot siyan nei. Just olode dhori na ekkan berade berade hut guri bera jei, somajje somajje jekken bera gele hi hidikken, mane informal oi. Jekke berade je AC style. Jodi occasionally ba hono ekkan onusthanot jede gele, siyot olode milon ekka sajon, but iyot olode no saje. Iyen natural mone oi. Thik sidikken nayokkeyo sikken simple mone oye, but siyan ekkan dol oye, but mane natural ai, thik age? Te iyot arokkan je jinissan aro hobar age. Nayikabore tarar je iyot bek jinissan olode edik jikken tar simple ama somajot milone beran, thik sikken simple dress oi te bereye. Iyot je exceptional je jinissan hongor, je jinissan hoito ebar elo, hitte penon hadi dress-an ebar elo. Ikkine oi hi ama ei je somajot mileune ama ikkine penon hadiyan occasionally pinibar san, okay? Ar onnanno jinissani sababik olode uju uju je jinissani loi ta je uju uju thedo gele tara olode uron pinon ijebe ei jinissani pinon, okay? Dhori na tops, skirt, iyeni pinon, pant tan iyeni pinon, long pant ba jeans pinon. Hintu penon hadi pinodo gele tara ekkan occasion dogan. He, but iyan olode jehetu hot guri tarar prem oye, te senotte motto mone hoide tara iyan nuo anon ei intention-ottun. But mui hobor no pang asole siyan mo hodano tara oi hina, hintu asole miliji ok no ok, okay? Karon tara do hut guri dega oye ebong dega one tara olode hojpana oye, okay? Te iyot aro lyrics-or hoda hom, lyrics-or je hodani age, ekkana mottun moddhe weak age, arokka hoito gano dol odo patto, karon ganor hodani hoito bekkani obastob oleyo, but hijuta hoito realistic-o thana dorkar bili mui mone gorong. Orthat bastobotar loge ekkana jodi mil thele, se ganun arokka mottun mone hoide ekka poranot pudi aide. Ar ei do, ar videography do hulung, tar makeup hulung, ar composition dol oye, ar gayok dong o siyani dol oye. Tobe iyot tara dijone je ginno ganno geyon, Ingreji title, Ingreji lyrics-o je geye, honna geye mui hobor no pem, but buji no pare, tara dujonor voice-o, vocal-o ekkore song song mili jeye, mane hoide ekjone ganno geye. Iyot hoito tara dijone ganno geyon, hintu ekjone mottun mone holo ganno geye. Te jakke ekkene bekkani overall sele mottun gom lakke. Tarar ei nayikabore yo ekkan mottun mone hoide ekka variation anana uchit elo. Tarar je hut guri prem ona, hut gurinei je tarar hi hoide hojpabi ona, siyan to asole sombhob noi, noney? Ba tarare jodi dege dak ekkore, jara jodi story jodi banei dak sa, ekkore direct guri pattak tara prem ba lange langoni, okay? Tar lovers. Eto sittun tara arambo guri tar duj hai dorkar noi. Duj hai onei somossya oi jeyegoi siyot. Thik age? Te mone hoide tara hiyo hiyare no sinon. Te hut gurinei ekgulo mile loi ikko morode duj hai oi aji dile hi prem oi? To, chalo, video bo ar lamba no gorong ar, tomattun hemon hidikke lakke mui hobor no pem, te Onike Chakmare mor siddigol hojpana, to dol suggestion otte, mui asole ei ganno er age doi sun no pang, to ei suggest gurinei ganno suppiyong, sunyong, gom lakke, okay? Te tumiyo se ecchogoi, suni ecchogoi, hene lagile comment guri janiyo, okay? Te mo channel-ot nuo ole, ebong jodi subscribe goro na, tale hamakkai subscribe gojjo, okay? Te ettur pojjonto ecche thelo, bekkunore juju.